Tes satu cek. Tes satu dua cek.
dua. Tes. Ada. Cek satu. Tes, tes. Tes. Oke, coba bang. Tes 1 2. Cek cek kopi. Tes 1 2. Tes. Tes tes. Tes 1 2. Cek. Amati. Selamat hari Minggu ma dihita salut na ruas nahin holongan. Itu hatta Yesus Kristus nadong di gereja on. Manang pe nama dohoti par mingguota sian tongan di bagas secara live streaming.
horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu matutu nang dihamu na poso ni Tuhani. Hamuna akadongan saha persiaon, sahat mahita musetu minggu hari Minggu sadarion, 5 minggu pa 20 tuluhon dung Trinitatis. Nang taruli mahita muse di bohal ni patodiota, marhite perminggota sadarion. Pinuji ma debata nama naruan hita tu Minggu sadarion di bagasan hai pason dot las niroha. Ia topik ni minggu dihita ima mangaradoti nasa natinoppa. Anggiat ma marhitei lammat sigorgor, roha dot pikirata makasih holi hinauli ni nasa natinoppa ni Tuhani. Sayunang adong nama gosiani ay nama si raina do nguluni nasa natinoppa ni debata. Jahoba do sitopas aluhut, laos ibana do nang napunasa. Dilehon maha gagada ni gogo, dihita laho mangaramotisa. Lumobi marhite parminggota sadarion. Atong taparade maroha dot sardok ngoluta, lau mamuji dot pangasangap debata silehon gugui dihita. Marede mahita sian buku ede nomor 122 ayat sadaro di ayat tolu laos jongjong mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia nato mo pelangi dot tanoon. Amen. Ikon songoni do hataku naruar sian pamangaku, dang mulak boti tuau. Ikon bahenon na do lomonin aku, jala ikon menjadi do umbahen na hutongos. Oh sudehamu akan nama uas, romahamu tuaik, jalhamu akan nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton, teromahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sailuluhamu ma Jehovah, bisa terbaik dope jupang ibana, johamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banu agijang. Upangi dohami tuho. Sayolehon matuhami to dini hasitongan dohot dame. Asa tekas hubotohami nasa lomoniroham. Jalauri upimahami mangulaw ni sian nasa gugunami. Marhite-hite anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sapuji matu hatta mari te buku ede nomor 115 ayat 1 dot ayat 3. Tuhan debata sayur timah daging dohoton dinami hidup pengidoan nabi sai pahi pasbe hamion sude. Sai parbaniai, sai tokong raja, aletun di parbania, rohanami asaria, mangoloi hatam, ombar Tatangihon mah patek ni debata minggu pa 20 toluhon dung trinitatis sadarion iman adienet sian Markus 16 ayat 15. Jadi ninna mamadok nasida lahu mahamu tuliat pertibion jami tahun hamu ma barita nauli tunasa natinopa atau rapangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargugoi mangami, mangulahon nahobar tepatikmi. Amin. Mari dehita sian buku de 122 ayat 1 dot ayat 2. Tujolong pode bataku sayuse dorohakon say pasiata
Tapi gema hata baga-baga di debata taringot Tuhasan di dosata. Parasir uha jalan pertinggan bahasa do Jehovah. Lebat tarimas jalan parasir uha godang. Dang di bayat tuhita hobar tuaka dosata. Jalan dang di baloson tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka na makabiari ibana. Hasangapun ma di debata na di gijam. Amin. Parenta hita sian bukede 177 ayat 1 ayat 2. Hata ni dibata naga betul puk epistel di minggu pa 20 toluhod dung teritatis sadarion. Sat surat di 2 Petrus tolu ayat sadar odi ayat pitu sajahama mercikat sorin. Onma surat na paduahon. Nahu surat tuhamu akka haholongan. Manungguli botor niroha dihamu marite-hite hata si paingot. Dan pati ni Tuhan jelas si paluai na binaritahon ni akka apostol muna. Onma narumikot boton muna. Naruma di akka riparpudi akka pangalesem. Parahata insak-insak na manguloy akka hisapna sa diri. Akka namadok di dia do harorona na pinarbaga-bagay ay dumoding akka amata hot do saluhut na songoni sian mula ni hasianganon. Laho madok songoni dang mangator hanasida. Naong sian aik do langit nang tano. Jala marhite-hite aik do haja jadina hinorhon ni hata ni debata. Laos marhite-hite aiki do mago ujui tanoon di latapna aiki. Jala marhite sian hata ido diramoti ibana langit do tano nuaeng. Di peop do asa tu api di hari paruhuman. Jala hamaguan di jolma akka na jahat. Ima sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala na piopsa. Amin. Marede hita sian bukede on 110 ayat 1 ayat 2. Tuhan Yesus.
maha persiaw tai songon nahi na didakon ni dongata saha persiaw di sadok pertibion harap maha hitamadok au persea di debata Jehovah ido ama parguna suat dosa nato mapalangit dotan au persea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai di mana tinubuhan ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang suhabubuan ida tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpadal do ibana diau na pinarsila na tua tuban toru dung ditang na mulak mangulu di arep patulua na manak susuku lahudu tu siamu ni debata Jehovah amanai pargo na suatu dosa isi may bana pay namula suko tutan o manghumi halap na mangulu dot na mati au persia itu di perbadia jaladung sada huria na badia huria to panyalah Kristen akan na badia dot ya san dosa dot ya tayi na mabuk mulak mangulu suko daging halap na mati dot ya nguluan na sora sudah amin. Tabi gema pujian sian remaja marhite angklung.
Kabegima tikting nama sa dilihat na sa minggu. Warta Jemaat Minggu 7 November 2021. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menjambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah minggu hari ini, baik yang di gereja maupun yang di rumah masing-masing secara live streaming. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, hubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Horasma dihita saluhutna. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu ke-28 Dung Trinitatis, yang artinya Ketritunggalan Allah. Hasi tolusadon di dibata dengan topik minggu mangarodoti nasa tinompa. Yang kedua, Partangyangan sektor pada hari Kamis 11 November 2021 jam 19 WIB akan dilaksanakan partangyangan sektor secara live streaming dari Gereja HKBP Bincarung untuk semua sektor. Diharapkan semua jemaat dapat mengikutinya di rumah masing-masing. Dan PHD sektor diambil dari Daniel 12 ayat 1 sampai dengan yang 9 dengan topik Dungo Mahamu Unang Lilu. Yang ketiga, jemaat yang tambah. Mulai hari ini Minggu 7 November 2021 telah diterima menjadi anggota jemaat kita keluarga Effendi Edison Turnip Lastiur Boru Nababan dengan satu orang anak, Sophia Amanda Boru Turnip, yang beralamat di Kampung Waringin RT 4 RW 7 Bojonggede, masuk sektor 2 dengan Paniroy Situa TH Sitanggang. Mereka adalah jemaat yang pindah dari GKLI Resort Maranatha Lumban Mutung Sumatera Utara, terdaftar dengan nomor register NIK 352. Dimohon keluarga yang baru untuk bangkit berdiri supaya dikenal majelis dan jemaat. Terima kasih. Selanjutnya, warta keempat, bantuan bencana alam. Sehubungan dengan terjadinya bencana banjir yang menimpa saudara-saudara kita di Kabupaten Sintang dan juga Nangapino, Kalimantan Barat, maka kita akan mengumpulkan persembahan ke depan untuk membantu meringankan beban penderitaan mereka. Atas perhatian dan bantuan jemaat disampaikan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Yang kelima, kegiatan Pesta Gotilon. Sosok-sosok panitia Pesta Gotilon. Hari ini kita akan mendengarkan sosok-sosok atau himbauan dari panitia Pesta Gotilon yang akan disampaikan dari Korlap Panitia, yang akan disampaikan disampaikan setelah sitting ini. Marilah kita mendengarkan dan menyimak apa yang akan disampaikan panitia Pesta Gotilon kita agar dapat berjalan dengan baik untuk kemuliaan Tuhan. Nomor rekening Pesta Gotilon untuk mempermudah panitia dan juga jemaat dalam mengirimkan persembahan Pesta Gotilon, maka panitia telah membuka rekening khusus Pesta Gotilon. Adapun rekening pengiriman persembahan atau amplop atau sumbangan spontanitas selama Pesta Gotilon 2021 ini adalah melalui rekening BCA KCP Ratu Plaza nomor 5250381 atas nama Saudara Ricardo Tulus Napatar Siregar. Untuk konfirmasi dapat mengirimkan bukti transfer ke nomor WA Patar Siregar 0813 1622 2184 atau Loren Boru Simbolon 0817 300 494 atau Jones Panjaitan 0813 1617
2310. Untuk mengantisipasi jumlah jemaat yang akan hadir pada waktu pesta Gotilon HKBP Bincarung pada hari Minggu 14 November 2021 jam 9 WIB, maka dihimbau kepada seluruh anggota jemaat HKBP Bincarung yang berencana hadir mengikuti ibadah pesta Gotilon secara onsite supaya dapat mendaftarkan diri kepada paniroy masing-masing, dan pendaftaran akan ditutup pada hari ini Minggu 7 November 2021 supaya panitia pesta Gotilon dapat mempersiapkan segala sesuatu yang berhubungan dengan pesta tersebut. Ulos, diimbau kepada kita semua yang hadir pada hari Minggu di pesta Gotilon dapat menyandang ulos Batak sesuai peruntukannya, yaitu untuk para opung dapat memakai ulos ragidup pinu capuca atau ulos yang diberikan gereja untuk jemaat yang berusia 70 tahun bagi yang sudah menerima. Untuk kaum bapak dapat memakai ulos ragi hotang atau sirara. Untuk kaum ibu dapat memakai ulos sadum. Untuk naposo remaja boleh memakai sadum, ragi hotang, ulos mangiring, bintang maratur. Atas perhatian dan kesediaannya kami ucapkan terima kasih. Yang keenam, ibadah bulanan PPD via virtual Zoom. Diberitahukan kepada perempuan HKBP Bincarung supaya dapat mengikuti ibadah PPD Deboskap yang dilaksanakan secara virtual Zoom pada hari Selasa 9 November 2021 mulai jam 15.00 hingga 16.30 WIB. Yang ketujuh, kelas CD intensif pekerja atau mahasiswa. Diberitahukan kepada semua para naposo pekerja anggota jemaat yang belum CD bahwa gereja akan membuka kelas belajar CD secara online dan onsite sesuai dengan waktu dan jam kerjanya. Untuk itu diminta kepada orang tua agar dapat mendaftarkan anaknya untuk mengikuti kelas CD pekerja dengan membawa fotokopi surat baptis dan diserahkan kepada tata usaha. Kedelapan, program perizinan HKBP Bincarung. Untuk melengkapi persyaratan dalam mengurus IMB gereja, maka tim perizinan akan meminta tanda tangan persetujuan atau tidak keberatan dari warga sekitar gereja dan juga KTP anggota jemaat sebagai pengguna. Dan untuk dapat mensosialisasikan rencana gereja kepada warga sekitar sehingga memahami maksud pembangunan gereja kita ke depannya, maka dibutuhkan juga gambar sketsa bangunan yang akan dibangun. Untuk itu dihimbau kepada anggota jemaat yang mempunyai kenalan atau yang dapat menggambar sketsa bangunan gereja baik 2 dimensi atau 3 dimensi supaya dapat menghubungi tim perizinan atau parhalado kita. Yang kesembilan, seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 7 November 2021 hingga 13 November 2021. Firman Tuhan berkata, "Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atasmu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi." Warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 7 November 2021. Jumlah penerimaan Rp12.915.000. Jumlah pengeluaran Rp3.841.200. Saldo minggu ini Rp9.073.800. Saldo minggu lalu Rp127.584.740. Saldo minggu ini Rp9.073.800. Saldo per 7 November 2021 Rp136.658.540 di luar deposito huria dan dana perizinan. Demikianlah Tikting minggu ini.
dan selanjutnya sampaikan sosok-sosok dari panitia Pesta Gotilon sebagai korlap panitianya. Tepat kami persilakan. Sosok-sosok dari panitia Pesta Gotilon. Adapun beberapa hal yang disampaikan di dalam sosok-sosok ini untuk mensukseskan acara Pesta Gotilon kita. Yang pertama, Gotilon akan dilaksanakan pada tanggal 14 November pada pukul 9 pagi dan diharapkan Jemaat HKBP Bincarung datang tepat waktu dan membawa silua serta ulos. Jumlah silua yang terkumpul per hari ini tanggal 7 November 2021 yaitu sebesar 15.420.001. Ketiga, bagi jemaat HKBP Bincarung yang ingin mengirimkan persembahan Pesta Gotilon, maka dapat mengirimkan melalui rekening BCA yang tadi sudah diterterakan di tikting dan dikonfirmasikan kepada panitia Pesta Gotilon. Yang keempat, bagi jemaat AKBP Bincarung yang akan hadir dalam Pesta Gotilon tanggal 14 November nanti diharapkan untuk mendaftarkan diri dan jumlah anggota keluarga di masing-masing grup sektor di WhatsApp agar panitia Pesta Gotilon dapat menentukan jumlah tempat duduk jemaat per paniroy. Yang kelima, jumlah jemaat yang sudah mendaftarkan diri dan anggota keluarga di masing-masing grup sektor WhatsApp adalah sebagai berikut. Sektor 1 berjumlah 20 keluarga yang dengan total 66 jemaat. Sektor 2 berjumlah 21 keluarga dengan total 63 jemaat. Dan sektor 3 berjumlah 16 keluarga dengan total 51 jemaat. Sektor 4 berjumlah 22 keluarga dengan total 59 jemaat. Sehingga total jemaat yang sudah mendaftarkan diri pada hari ini sampai hari ini 7 November 2021 adalah 79 keluarga dengan total 239 jemaat. Rangkaian Pesta Gotilon HKBP Bincarung nanti akan dipandu oleh MC dengan rangkaian kegiatan seperti biasa yang dipandu oleh Paniroy dan juga adanya tortor, pembagian makan siang, kor remaja dan poso dan juga persembahan pujian, spontanitas, persembahan pujian dari band remaja Naposo HKBP Bincarung, hiburan dari trio Anugerah, dan doa penutup. Demikian sosok-sosok Pesta Gotilon. Tuhan Yesus memberkati. Parede Mahita sian buku ede waluras 26 ayat 1 ayat 2. Damene debata na sumurung sian saluhut na roha
Di mana mengaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora semadihita salutna kata debata nagabe songon ojahat di parminggota di minggu pa 20 toluhon dong Trinitatis imana dienet sian buku pesalmen bidu saras paplonom ayat sada 1 ayat 10 pesalmen saras paplonom ayat sada 1 10 sonom madidok disi tapai huti-hut ma di bagasar rohata. Haleluya, ale todiko puji ma Jehova, puji oku ma Jehova saliling au mangolu, saya dihonoku do bataku saliling adong dope au. Unang marhaposak kamu tuaka pangarajai, tu anak ni jolma, naso upeo panpahiu di bagasan ibana, ia ruar sogo todinai, mulak ma ibana tu tanona, diari nasasadai, pesam masude aka sakap-sakap nai martua memanang ise nama baik debatan di si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana si topal langit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena si ngot hasitonga rodi saling lelengna si patikos uhum tuaka na nirupa si lehot si panganot tuaka na male Jehovah makar hari akan atarrate Jehovah patonggormatan ni akan nama pitung, Jehovah pehehe akan natuki, Jehovah mahkaholongi aka partigor, Jehovah mengaramoti halak naburo, ibana margogoyon akan nasopot somarama somarina, dohot akan nama balu, jala dipalipe yang godalan niaka perjahat, Jehovah do raja rodi saling lelengna, debatami alesion marsudut-sudut do, haleluya. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian Mazmur 146 ayat 1 sampai 10. Haleluya, pujilah Tuhan hai jiwaku, aku hendak memuliakan Tuhan selama aku hidup dan bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Janganlah percaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Apabila nyawanya melayang, ia kembali ke tanah. Pada hari itu juga lenyaplah maksud-maksudnya. Berbahagialah orang yang mempunyai Allah Yakub sebagai penolong, yang harapannya pada Tuhan Allahnya. Dia yang menjadikan langit dan bumi, laut dan segala isinya, yang tetap setia untuk selama-lamanya, yang menegakkan keadilan untuk orang-orang yang diperas, yang memberi roti kepada orang-orang yang lapar. Tuhan membebaskan orang-orang yang terkurung. Tuhan membuka mata orang-orang buta, Tuhan menegakkan orang yang tertunduk, Tuhan mengasihi orang-orang benar, Tuhan menjaga orang-orang asing, anak yatim dan janda ditegakkannya kembali, tetapi jalan orang fasik dibengkokkannya. Tuhan itu Raja untuk selama-lamanya, Allahmu ya Sion turun-temurun. Haleluya. Demikian pembacaan firman Tuhan. Kuriani Tuhata Yesus Kristus, Heado disadatiki, ujur rapot padita hatopak kami ditarutung, adong suku-sukun nidonga sangkatan madok songonon. Torang ise dodiking mudi pusat, uban na seto russo melayani di luar ni Sumatera Utara. Bahasa dohonom muhara songonon iniku, ay torus sudah basai holan na di luar ni Sumatera Utara do terus di tempat basah ninna udok mangalusi na huwoto satu nuang dak tiado piao mangalapor tu kantor pusat dak kuta dan dokon na pusat holan na huwoto darutung pia raja jaladak tiao makatai doho pimpinan olu bahasa boy ho toruso pida eskam saya terus di luar ni Sumatera Utara nina anggota ring tu sidak kuwoto. Saya ada prinsip diau kapan dipindahkan Tuhan pasti ikut bertindak.
Buasa masa pa doha songoni ima ala di tonga-tongan ya keparti kita noain bodoh na dokona sudah menjadi alami, sudah menjadi sesuatu yang penting yang disebut dengan apa yang disebut dengan penolong deking atau nagabe perkenalan hubungan kekerabatan dengan orang-orang ketika kita mau mencari pekerjaan. Ikon adong madeking, dada hola deking muse, ikon adong masih humisik, ikon on, dan seakan-akan tanpa itu, maka tidak akan dapat mencari pekerjaan. Jala di situasi na songoni bodoh masa na dokona di bagasan ngolu ni jolma bahkan di tonga-tongan ya kamutasi peso na dokonai bodoh masa na dokona melupakan kehendak Tuhan, melupakan kekuasaan Tuhan, melupakan kemutlakan Tuhan dalam dunia ini. Alai gabe marpangucadean tuhagogoon ni portibion. Bahkan seperti yang dikatakan sering jatuh kepada yang menghalalkan segala cara. Gabi lupa dihuaso, dipangatoyon di dewata di bagasa gulmit ningoluna. Turpuk dihita di bagasa minggu tasadarion iman adiana siya buku pesalme secara plonom di do ima termasuk sada pesalmen puji-pujian. Di mana dia awali dengan perkataan haleluya dan diakhiri dengan perkataan haleluya. Kata haleluya, aleluya artinya itu adalah kata ajakan yang dipergunakan untuk disebutkan kepada manusia, mengajak manusia untuk memuji Tuhan. Kata ajakan nomor lapata tu jolma doi mangajak jolma asa gabe doho tibana lau mamuji debata. Ido ban gabe di tonga-tonga ni huriata HKBP takas do dibadisi haleluya itu adalah sebagai pujian nyanyian ido ban gabe di tonga-tonga ni perminggota seta dehon haleluya haleluya haleluya. Yang tak pakai hata haleluya di bagas tangiang alanya, tangiang doa adalah berbicara kepada Tuhan. Artinya ketika kita berdoa, kita berbicara kepada Tuhan, tidak ada komunikasi dengan manusia. Alai adorang somar tangiak kita molo bersama-sama do kita do dongata tadokot tapasada rohata martangiang mahita. Artinya apa? Ketika kita berdoa jangan ajak orang lain lagi untuk memuji Tuhan, tetapi berkomunikasikan kepada Tuhan. Maka tai mau hodo debata. Ale jojo tado di tonga-tongan ya kepartikiatan nuang alani kita hidup di tengah-tengah gereja-gereja yang bermacam ragam. Yang selalu dikatakan itu untuk timbulnya satu gereja, maka harus ada perbedaan dari gereja yang ditinggalkan. Ujung nama sama nerokonna lata ikut enaknya. Hapedang diboto ahado teologina, ahado dasarna. Gabi olo mahita martangiang, haleluya, amin. Latah ikut-ikutan. Hape sono konai ngagabe salah tang yang tay ay gabi makatai do hita do jolma hape hita makatai do debata ay ala nang gabi do makatai hita do jolma ujung naro madong ngata ya lusi matang yang tay benar Tuhan, betul Tuhan, ya Tuhan, amin dan sebagainya. Karena apa? Ada ajakan untuk berbicara dengan orang lain. Tetapi ketika kita berdoa, maka kita hanya berbicara kepada Tuhan. Dan Tuhan yang berhak menjawab doa kita. Molo tak aku hope di bagasang uluta, kita aminkan dalam hatimu. Bukan menjawab doa orang lain, doa sahabatmu. Di mana itu nak disi haleluya, kita lihat di situ haleluya, puji aleto diku puji ma Jehovah, baru dok muse marsudu-sudu do haleluya mulut ajahan non, ima sude mulai sia 150 150 salmeni saya dibayar doi haleluya, haleluya ipu di manutu. Artinya itu adalah ajakan memuji Tuhan.
Supaya setiap orang bernapas dia memuji Tuhan. Hidup bana gabi di bagasa terpuksa dari di dok di sakyan. Aleto dikupuji ma Jehova. Pujiokku ma Jehova saleleng au mangolu sedehonokku do debataku saleleng adong dope au. Dalam bahasa Indonesia, pujilah Tuhan hai jiwaku, aku hendak memuliakan Tuhan selama aku hidup dan bermazmur bagi Allahku selagi aku ada. Pemazmur mengajak asa sude jolma ima lau memuji debata alai didokon ketika dia mengajak orang lain untuk memuji Tuhan, dia dengan segenap jiwanya terlebih dahulu memuji Tuhan. Hidup bana gabi do ibaratnya aleto diku puji ma Jehova. Pujian itu bukan hanya lip service. Dakola di pamangan alai siasa doktor dina memuji debata. Siasa dok ngoluna memuji debata. Dakkolan alana diajak halak ibana alai sonra konai ala nunga dihilala ibana padonganion pangatoyon ni debata panangaramotion ni debata di bagasa gulmit ninggoluna gabe mamuji ibana dia do pani debata pujiokku ma Jehova saliling au mangolo selagi aku hidup. Nomor 8 dang marsangga-sangga dang martiki, dang tergantung situasi, kondisi, tetapi selama ada napas kehidupan kita. Memuji Tuhan bukan hanya pada waktu kita sedang bersuka cita. Alai dohot donang ditiki na marsitaono peita iko totong do pujiota debata hidup banagabi dokon saleleng au mangolu sa dehonokku do debataku saleleng adong do peau. Artinya ada batas, ada limit, ada waktu. Tidak selamanya. Atik peta boto do songon naporsia kita dung marujuk kita sia tonga-tonga ni portibion ditaruhok kita tu ngana perstokenan ni alai dok do paheheon na do kita muse di sima kita mamuji debata ima di surgo hasonangan nang pinaradi ni Yesus Kristus diaka naporsia di iban di sima kita marolo-polop marede mahita di bagasa ngulu di bagasa karajaun di bata jala hidupan nagabi dokon bahwa nyanyian kita saat ini aka ede tanwang ede puji-pujian tai aka ede persopot tai latihan doi alaniaha di surgo hasonangan holan nama rede marolo polo marsurak marede nama hita mamuji de bata. Alani itu adalah pendahuluan daripada nyanyian yang sesungguhnya ketika kita selesai dari dunia ini. Alai do molo mate stop dangadombe. Nabuisi ulahonota. Hidupan nagabe sa idok do di bagasang uluta tagam mangulu do hita boy hita patuguhon hapor siota ayang gudung mate dangang lapatan ni. Marede mamuji debata dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap pikirannya untuk memuliakan Tuhan. Napa dua hod dipaingot matu hita di tonga-tongan di parngulota moloni dok nakian sada barita taringot tuaka deking dipaingot dutu hita marhiti-hiti itu unang marhaposa kamu tuaka pangarajai tu anak ni jol manaso peo panupayo di bagasan ibana ya ruar sogoto dinai mulak maibana tu tanona di hari nasa sadai pesam masude aka sakap-sakap nai. Jangan mempercaya kepada para bangsawan, kepada anak manusia yang tidak dapat memberikan keselamatan. Alaniaha ay sudedo jolma ikom marujung. Molodung marujung pesema segala rencananya maksudnya lenyap tidak ada lagi.
Bahwa mulut adokon wain songo pepatahi, dia hanya dikenang namanya saja, budi baiknya saja. Alai sudena marujung ma molung mate didokun unang marhapo sakamu tuakka pangarajaan. Jangan percaya nih kondisi, artinya jangan menjadi sujud menyembah dia. Iko posdor hata iko porsia do hita tong molidokon, jangan percaya nih konaga gabi menjadikan mereka seakan-akan mereka penentu kehidupan kita, mereka penentu keselamatan kita. Tutung gabi salah non idok di bagasang uluta, idok nakinya idok kepadita do unang porsia tuaka pangarajai. Jangan percaya bahasa Indonesia, ujung na Roma no amatan non. Jangan percaya kepada istrimu. Alanya hai tonga-tonga ni keluarga bodoh masuk narkonai mulai suku Persia doho tinatam Persia doho tu amatam Persia alesona kunai adong diurut ni Persiai ahamai percaya si percaya curiga jalan terus tang binoto martanga budi martanga siamun tu akan asik. Percaya yang dikatakan di sini jangan percaya artinya menjadikan dia menjadi ujung tombak kehidupan kita seakan-akan dia mampu memberikan keselamatan yang sesungguhnya kepada kita. Alanya ibana pe marujung do. Alai percaya mahita, percayalah jalan marahaposan hola tu debata mahita di dok di sinakian martua mamanang isi nama baik debatani si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jahoba debatana. Berbahagia yang menjadikan, yang memiliki Allah Yakub menjadi penolongnya. Debata si tolusada nata soba ido nagabe haposan ni rohata di tuibana do boy hita marpos ni roa tuibana do hita boy mangalualu tuibana do hita boy mangido pangurupion. Dan dia selalu dan selama-lamanya dia tetap mengasihi kita dalam kehidupan kita. Bahasa iko marpahapo satu debata hita di dok di sinakian ima ala ibana do sitopa langit do tanon do laut rodi sude isina jala si ingot hasitongan rodi saleleng nilelengna. Dia adalah Allah pencipta. Ase jot ni jamita honi alasannya jarhod do tupar guru malua ujo maka tidak koka persiaun nasida ima tentang pengakuan iman pasal pertama. Aku percaya kepada Allah Bapa yang maha kuasa halik langit dan bumi. Alainak ya songon na asing padok kota adong rana iko sirubauta molo maka tidak koka persiaun au persia di debata Jahoba. Dan au Persea di debata Jahoba dangi. Au Persea di debata Jahoba ikonido. Jadi satu penggalan. Au Persea di Yesus Kristus. Au Persea di Todi Perbadia. Jadi kata Persea nai ikut do langsung diruti tu ise okung na taha Persea. Asaboy ta paringgat tutik kita kena mangihut au Persea di debata Jahoba, au Persea di Yesus Kristus, au Persea di Todi Perbadia. Jadi dang au Persea di debata Jahoba, au Persea di Yesus dang songoni padon ni. Alai au Persea di debata Jahoba, au Persea di Yesus Kristus. Dan di situ dikatakan kenapa kita harus percaya karena Dia pencipta. Dia Allah yang menciptakan, Dia Allah yang memelihara. Dada hola debatana manopa debata, alai doho do debatana parmudu-muduhon, doho do debatana manarihon, doho do debata napaluahon. Manguding kita, bahkan seperti yang dikatakan, Dia adalah Allah yang mampu menghukum dan juga Allah yang mampu memberkati. Allah debatana mangulu do iban. Di situ hita dipengok mulut adokon nuain ibana do sitopa hita namar lapatan ima disariho di parmudu-mudu diramoti dijagai do hita ganup tiki. Atik pe saya jodoh di bagai gebaran ima di ama
Songon holong ni rohani ama tu anak konna do asini rohani Jehovah nina di partikiatan wain bodu gudang tabereng wain dan ado ngagudang na konna ama na super duli betu anak konna ngagudang ina na super duli betu anak konna na bura do peta bigira di televisi na konna mai bahwa ada satu keluarga yang khusus menjadikan anak untuk dijual. Terbongkar iga bitar takku pinat tahun alaniaha ala sasitongna ima amat tahipe perjolong sepakat duna sida ikut dijual 10 juta ali dangaung na manawar ujungna roy natai si dijual 6 juta. Hanya mampu menciptakan, tidak mampu memelihara. Tetapi Allah yang kita sembah adalah Allah yang menciptakan dan juga memelihara, menyediakan segala sesuatu. Hidupan negara kita dokon lain, tiki tapai huti ima barita panopaun. Ada orang so ditopa jolmai, nunga di para di sude, narikot di wulu jolmai. Itopa suasuanan, itopa papahanan, itopa pidong lamar tonga-tonga langit, akadeke dohot aka sude. Bahkan seperti dikatakan, tempat tinggal juga disediakan Tuhan. Jala ido nagabe mo letadokon wai bahwa Allah peduli dalam keluarga muda juga. Itu kita lihat itu bagaimana Tuhan Yesus memelihara keluarga muda melalui perumpamaan air menjadi anggur dalam perkawinan pesta di Kana. Unang maila, unang susah, unang tarurak, tetapi Tuhan menyediakan yang terbaik asalkan keluarga mau berjalan mengikuti apa yang diperintahkan oleh Tuhan. Ima padongan nion di debata di tonga-tonga ni muruta ala ibana do debata nama nopa hita padua ho di dok dosi bahasa iko pahaposata debata iko porsiatu hita tu ibana ala ibana do si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna. Dia adalah Allah yang mengingat keadilan yang kekal selama-lamanya. Ipatikos disarihos si pangano tuakan namale di patonggor mata niaka nama pitung di pahe akan natuki di haholong aka partigor di ramoti halak naburo jala margogoihon akan nasopo somarama somarina. Semuanya itu ada menjadi ciri, menjadi identitas Tuhan dalam kehidupan kita supaya kita yakin dan percaya dan berserah kepadanya. Hidupan nagabi dia sapul dokon Jehovah do raja ro disaling lilingna debatami alision marsudut-sudut do haleluya puji ma. Kemudian itu atas kus ahado nanang dohonon natu hita di tonga-tongan di parminggota di bagasa darion imam molo di doktor petini minggota mengaradoti nasa natinopa mengasihi bumi dan segala isinya. Di paingot dotu hita marhiti-hite turpukta ima asa ingotita ise do debata di tonga-tonga ningoluta. Allah yang kita sembah itu kita harus memuji Tuhan Dia. Kenapa kita memuji Dia? Adalah karena Dia itu adalah Tuhan yang menciptakan. Kita dia untuk memuji Tuhan dari segenap jiwa hati kita, bukan hanya sekedar lip service. Hidupan nagabi dokon molo marede pehita edehom masyan nasa roham pasti akan lebih indah. Ay molo holat di pamangat do hidup sono nai boy do hambar. Tetapi ketika kita melakukan itu dengan hati kita, maka suara nyanyian itu akan semakin merdu. Memuji Tuhan bukan hanya sekedar supaya dilihat orang. Tetapi memuji Tuhan adalah ungkapan syukur kepada Tuhan. Karena apa? Karena kita merasakan pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita. Memuji Tuhan adalah selagi kita hidup, selagi diberikan napas kehidupan, idonang eden wang nasa juta bagian wang, hidup ini adalah kesempatan untuk menjadi berkat.
kesempatan untuk menjadi berkat molidokon menjadi berkat ima laho patureo narikot mabanda dengan di tonga-tonga niaka parngoluota. Tuhan pencipta, dia menciptakan itu, dia berikan kepada manusia perintah untuk menguasai bumi. Kalau menguasai bumi nedokonna ima parade menjaga, mengerawat, mengaramoti dan meneruskan itu kepada generasi berikutnya. Dakolat tu partikiat tanuai. Di situasi na musim hujan nuai di tonga-tongan di bangsota tong nata beginak kingan anon pasato taro peliata lamanupahi dongata na sedang mengalami bencana banjir di Sintang dohot Nangapino, Kalimantan Barat ala sa distrik Dopehita, dohoti alanido sude huria sa distrik ima lau patupaho pangurupion. Bodo dokonota alanya hado masa banjir. Ala penebangan hutan yang tidak direboisasikan. Buasa bu terjadi songoni ima ala holan mengeruk keuntungan tetapi tidak mampu melestarikan. Ujungna ahana masa ima banjir adong pe artani halak mago adong pe mobil ni halak mago hanyut. Sega sude. Ketika alam dipelihara maka hidup manusia akan sejahtera. Alai molo disegai alam lingkungan maka hidup kita juga akan menderita. Ramolo hita tu tonga-tonga nei hutata tu bana pasogita nati kise terbarita do Danau Toba seperti mutiara yang diberikan Tuhan untuk dunia, untuk bangsa Indonesia. Macai uli tabo berengon sonang rohani halak alai nuaing ahana masa parapat banjir longsor alanya habis aka suasuanan habis aka hau geramba yang merajalela mabai kotor sude hotel dot akan asing membuang sampah ke Danau Toba ujungnya rotak gatal-gatal dot akan asing. Kita diingatkan melalui firman Tuhan pada hari ini supaya kita senantiasa memelihara, mengasihi bumi dan segala isinya dengan senantiasa menjaga kelestariannya. Buhadu hita di tonga-tonga di perngulutan wai imam mulut adokon ai daudu hita sia Sintang, daudu hita sian Danau Toba, daudu hita sia Parapat, di Bogor hita rawatlah lingkunganmu. Merawat mengasihi bumi di mana kita tinggal ai di dokdo harikotoma ima kesejahteraan kemana kamu kota kemana kamu aku buang di sidu hita di pengok di bagas ngaluta asagabe siraduti natin hoppa ni debata hita ai molo ta segai nama negai ula-ula ni debata adu hita di sini. Napa dua di dokdo hita Allah yang maha adil dan keadilannya abadi dulu sekarang selama-lamanya di sido hita di pengok di bagasang uluta sesama kita itu adalah ciptaan Tuhan. Rawatlah hubungan yang baik urupi pakai mapasu-pasu ni bata nani jalom laho mangulahon aka ulau na dengga di tonga-tonga ni ngoluta asa marlas ni roha aka halak na humaliak kita jala domo tu pesta gotilon na naing patupota di hari Minggu di paingok datu hita asa totok kita di bagasa gul ngoluta mamereng pasu-pasu ni bata nang tajalo di tonga-tonga ni pandemi COVID-19. Berkat yang paling besar yang tidak bisa diberikan dunia ini adalah napas kehidupan kita. Diudut debatado pehosata. Bodo konotana di bagas situasi pandemi COVID na lebih hurang 2 tahunon. Adong dohita nagabe aguan keluarga.
Ada di sima hita di bagasang uluta di dokdo tu hita ima molo tungpe marujung akadongatai marujung di bagasa ka porsiona nasahat ma ibana ima tu na hinirim na hi rohana ima surga sonanga jala di sima hita pajupang dot nasida musi. Di sido hita dipaingok di bagasang uluta. Mari kita di dalam kehidupan kita mampu bersuka cita, bersyukur. Bohado hita lahu mamereng molonaknya di titing idokon. Mari kita lakukan ibadah syukur gotilok kita hari Minggu ima ibagasan situasi budaya Batak. Kitap naboy tabuang maulosta kahadang may ketika prosesi nanti manortor do hita di bangkut tabi sude. Kalau ni pakai mai tongdo kodokonota do bahwa budaya Batak adalah budaya yang teratur dan sembarangan. Jala hidup banagabi dokon pamakyan nyulos pe. Si pata mololai batu pesta nyala Batak cuma ilabi yama magkadang sadum hape ulos ni inaroy. Mololaw ama tu pesta hamu kaina para dihamu. Ulos ni ama si Rara manang ragi hotang do. So tungilak kamuna sadum. Yang pe molo jabu gabe de kaina sida dibawa ketia istri aliang gutululuan ikut do honor do ama do nasida. Balasongoni manang atong kaina pe unang ipakyat tongan ragi hotang manang sirara ulosna sadung do pakkeon molo somar pahopu do paibana unang ipakyat tong nerokonna pinuca ay bodo tu horon harga 250.000 do sada ulos pinuca alai hirut nyala Batak ikon na dipasaha do tu ibanai asa adong ulosna bukan dibeli. Buhama sa di hari may ibanay pasaton na imatiki majalo ulos pacamot. Alani do hita di bagasang uluta, mari kita lakukan. Asabuy nang tutik-tik kenamang marolop-olop kita ingat bahwa orang Batak itu adalah suku bangsa Bataki imana ni haolongan ni Batak nang diucap do isian hagulapa tu hati uron asa gabe pionir pembangunan orang Batak dimanapun. Di sido hita di bagasang uluta tapatuduhom ma las nirhata songo kalak Batak kita marolop-olop mahita marpesta gotila tu hari Minggu tapasahat ma nang aka peliata tu di Batak. Hidupan nagari dokon pasahat to pelean memberikan persembahan. Kata memberikan itu sebenarnya lebih klop dia adalah mengembalikan. Hidupan nagabi dokon dang nahurang mora de Bata uban ikon mangido ibana siakko. Tuhan itu pencipta, dia pemilik segala-galanya, dia tidak kekurangan makanan, tidak kekurangan harta. Bahkan segala-galanya adalah milik dia yang dititipkan kepada kita masing-masing. Oleh karena itu ketika kita memberikan persembahan, berikan serahkan itu sebagaimana kita mau mengembalikan bagian Tuhan dalam berkat yang kita terima. Asa marlas niroa hita, marolopolop di bagasang uluta, marsangak maribata, radoti, ramoti ma, ima sude, nasa natinopa. Jaga, haholongi, rawat doho denggan, rawat persekutuan dengan semua orang supaya kita menjadi berkat bagi orang-orang di sekitar kita dan dapat mewariskan bumi yang baik, bumi yang teratur kepada generasi berikutnya. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian marihotu Tuhan apalagi bagasan obason dilas ni rohanami le Tuhan dilas sodohami. Roto tonga-tonga di bagas corong laho mamuji pasab guarmu manangiuk kata male Tuhan jalan nungah bigi hantu tuali Tuhan hatami napai ngotok kami salhutna asa saliling mangolu hami saliling adong dopi hami ikut totokai mamuji dewata ala horo dewata na manopa ham tonga-tonga di portidion
oro de bata napa jongjong ya sitongan ya Tuhan lasor de bata na sumarion akan narikot di bagasang ulo nami nunga di loko anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabe jol mali Tuhan asa marhiti-hiti hama matena ditubus samsia gonggoman di dosa dot sibolis jala di parade di hamil Tuhan akan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus hanguluan nama notong asa di sima tutuali Tuhan pujon nami horoi saling lelingna asiruha mali Tuhan sehoma Tuhan Tuhan nama dongani hami salutna pasu-pasu mahami tonga-tongan yaka gulmin ngulu nami di tonga-tongan yaka ulon nami nama ragami asa molo marusaha pehami adong aka ulon nami li Tuhan nang mali Tuhan nato toka majagahon ima nang natinopam mali Tuhan hinaul natinopam nabur tutuali Tuhan nang apala di bagasan obason nunga hancur ali Tuhan nunga seiga ala niaka kerakusan ni jolma ala di pengoto mahami songon akan aporsia di ho songo siutok wali Tuhan asa huhaolongi hami mali Tuhan huradoti hami hujagau kami hujamotok kami hupauli-uli upaturi-turi hami Tuhan ima lingkungan nami persoran nami asa boleh Tuhan lam tarida hina dengan niaka natinopam nang tutik-titik na mangit asil hamad Tuhan nang ala di bagasan obasope tuan nami tutuali Tuhan nang ruas ni huriam saluhutna namar pungutonga-tonga di bagas joromo manang peritonga-tonga di bagas namang huta perminggu secara live streaming Homa Tuhan nama dongan nasida Tuhan pasu-pasu li Tuhan nasida lihat dan terbadia mangula di bagasa rohana nasida asa totong ali Tuhan marhiti-hiti perminggon nami di bagasa darion gabi boy hamil Tuhan mangatusi dia lo menirham nang sulon nami di tonga-tonga ni gulmi ngulu nami jala marsanga maho marhiti-hiti akau lon nami asiruha mali Tuhan kubo kami tuho nang dongan nami di bagasan aka persahi toleh Tuhan terlumo di bagasan obason ima ina nami nyonya pasaribu boru nai baho na tongonop nami Tuhan di rumah sakit Hermina langsung di Tuhan nauli batu bara na pemulihan di tonga-tonga di bagasna Tuhan pasang nami Tuhan nasida sahotong di Tuhan nama dongani mamasu-masu nasida tarlumobi pahoton pahirason roha dot pikiran nasida Tuhan semargogo di Tuhan nasida manaluhon persahetone jala pos doran nami pasu-pasu menang tangan-tangan namang ubati nasida si panganos sinumo dotakau dari persolon nasida paritia mula mga leon hai pasu di bagasang ulo nasida asa boy hamil Tuhan nang tutik-titik kena mangihut boy hamil Tuhan mar parsor di bagasa kai pason di bagasa las ni rohana siako susul Tuhan torop do tutuali Tuhan ruas ni uriam na di bagasan aka proses pemulihan homat Tuhan nama dongan nasida hotong Tuhan nama ngaleon akan narikoti di bagasang ulo nasida astong marlas ni rohali Tuhan nasida salutna asiruha mali Tuhan kubo kami Tuhan secara khusus ima ulang nami di hari Minggu itu ada tonga-tongan di bagas Jormon marhiti-hiti pesta gotilon huriam tahun 2020 ada di tonga-tongan di pandemi COVID-19 usia itu nasu marhaujunga dope tuntas taratasi tonga-tongan di bangso nami tuan paston nami tuan nang saluhut naka ruas dot parhalado mali tuan nang aken nakon huriam mali tuan aso matuan tuan nama dongan nasida hon manangaliat todum terbadia mang udah di bagasar rohanami gan umar sada-sada astak kasulah hamli Tuhan godang di pasu-pasum nak kupajalak kami terlumo bihosang ulon nami dulu torpe hosan nami Tuhan alani marhiti seli Tuhan naik kami memuji pasaguarmu marhiti na marhiras ni rohami mamilangi akad dengan di basami di bagasang ulun nami gabi pasaton nami meli Tuhan Tuhan rajaumu marhiti huriam marhiti pilihan gotilon Tuhan panupayo di tonga-tonga ni huriam asa boleh Tuhan marhiti nang aka pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam boleh tutuali Tuhan lamang erbang nang aka pakobasyo di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu mali Tuhan nang timperjina di tonga-tonga ni huriam pasu-pasu nang aka panggongomi nami asa boleh tutuali Tuhan bekerja sama li Tuhan lau patuluson ali Tuhan ima sita-sita di tonga-tonga ni huriam mahakayu bincarung dapat IMB jala boleh Tuhan turus salut nang aka proses tutik-titik na bangyut asimaruha mali Tuhan pasu-pasu salut na ruas huriam siya mulai dakdanak ang paskola sosol Tuhan na kuliah na parkarejo sosol Tuhan nang akan ng marumah tangga nang terlumubi akan natuto namilan siya li Tuhan molo marsakap kan natuto namilan siya li Tuhan nang dohota li Tuhan ditong atongan ni pesta gotilon nami di hari Minggu kau mana mga liugogo ni nasida leon hiras ni roha jagaya li Tuhan nasida paborat nasida di bagasa pos ni roha padongan ng mustong-atongan di bagas nasida jala pos dora nami li Tuhan marhiti-hiti kehadiran niya kalan si ditong-atongan ni pesta gotilon ni huriam totongan li Tuhan gabi jamita na mangolo ito ato akaruas ni huriam salut na atau sa di umadag to di nami upuji pa sa pamagwar marhiti Tuhan Yesus na martang yak kami tuho amen marede hita lasta pasat maapiliata
sotu hita asutong marhapo satu ibana hita di sadok nguluta ibana do haruan ni gogo do tabisuho di hita lahu mengaradoti na sanatino panai alani setahologi mana sanatino pani debata ay marguna situtudo saluhut na akay di bagasang nguluta ido ubahin na ditopa Maulia tema Jehovah naung manopas saluhut bain haulion ni sadok liat portibion. Tarado tima tutu saluhut na akai mamukas yan bagasta. Alaman yan bagasta. Orlak dohot haumata rodi inganan nau bidang petahe. Asa dohot akan natinopai marolo polok manggobarhon wasoni dibata sitop pa ibana. atong borat mahamu barita kamu baba barita nauli tunasa natinopa saat mapeliata to debata martang yang mahita ahli debata amanami na debano gijang odo haruan saluhut silaleon na denggan dot na sa olibasan na mauliutus upasatay masinan nilom mituhami pilihan nami tuho sa jalo magabe uap naus di jolom pasupa sumay jalan ramoti asa operasiakan pilihanon pati bolon harajom ditonga-tonga ni uriam dot deportibion buhay marwana marhiti-hiti to dim asalam tadahami godang silalom itu hami asalam girgirhay madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami amen. Sa penerbadi yang maguarmu, sa Roma harajonmu, saat malam meneruham di bana tongon sona di bano gijang, leon matuhami sarang hanguluan siap hari, se sama dosa nami son panisan nami, di dosa dongan namar dosa tuhami, unak kam tugan pangunjunan, palu mahami sian pangago. Sadame jalang pasu-pasu ya tuha debata di pasu-pasu jalari ramoti tuha debata maho di sodako tuha debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako tuha debata ma bohina tuho jala di pasorhom madamena to todem amen.
Oras madihita salutna, songo buah-buah dihita saotik kima, domu suarahan ni panitia pesta gotilon, hari minggu hita posisi ni pardulta ima, perjolo sektor 4 di utomanno sektor 3, sektor 2, sektor sada ate. Jala sudema hita mabuan ulosta, jala ditiki prosesian non, dung saat di sini non, ima ka narikot di si, ima adong donai dokona, ima prosesi budaya Batak di hita, manortor soba-soba do hita dengan atabe, baru manortor liat-liat manotong dengan atabe, meludokon nuaing atar jongjong jo, amang siobing Bang Daniel, Bang Roland, do tinang Borsinaga, molo tiki tortor liat-liatan non, ima Bang Daniel keluar tu budi inang Borsinaga, masuk tu kudulan di Bang Roland na teater songoni ma jadi dua bang kibana mangaliat da asa tengok ma nang akaulos ta si buanota obartu tinarik ko nai tua mana mamasu-masu ita salutna jala pangidon nami do asa daftar goarna marhite-hite grup WA asa unang gabi hari minggu gabi kelebak kita lau manusu bangku musem muliata madita oras ma Oras. Tuhan